Ragsaken tayo kabsat iti inted ni Apo Diyos nga gundaway kada tayo. It's really a rare privilege. Nga datayo ket agkakadwa tayo manen. Agmay-may sa tayo nga adalen iti leksyon nga adalen tayo paylaeng itatangalawas. Ket agtultuloy kakabsat nga serken tayo dayjay libro ni Juan. Nga isu iti mangyasideg kada tayo, mangpatibker kada tayo. Kadayjay nga panagpamati tayo ken ni Apo Jesus. Nga isuna iti Kristo, isuna ti Mesias, nga imay nga nangisalakan kada tayo. Dayta kakabsat iti dadagsen, daytoy adalen tayo. Ket dayta met ti kayat tayo nga italmed tapno, iti panagadal tayo ket maisentro laeng ken ni Apo Jesus tapno tinagan na ket isu iti maidaydayaw. Agyaman kami kakabsat da kayo. Agyaman kami agsipud ta agtultuloy nga da kayo digiti kadwami. Arig na kuma may sang dakkel nga Sabbath school class daytoy. Ket no alaen tay kuma day di attendance tayo ti panagrugi tayo ti Sabbath school class ket alaen di attendance at the secretary tayo kuma ket alaen na iti pagyamanan tayo kabsat at da kayo nga faithful nga agat attend kada ito'y a klase tayo ket ipalubos yu nga itinumo tibiyang daytoy teacher you iti Sabbath school. Ket agtultuloy kakabsat nga isu iti mangidalan iti panagadal tayo. And I take that as a rare privilege. Ket sakbay nga rod kakabsat nga adalin tayo iti lesson tayo. Anyan nga nagsayaat nga agkararag tayo. Naindaklan nga Diyos amaming adakat sa dilangit. Dahito nga gundaway, nga panagkakadwami, tinipon na kami o Diyos, ti may sang panggap. Tapno adalen mi tinapatag nga saom, agyaman kami launay. Agyaman kami ama, gapu ti ayat mo kan ti parabor mo, isu iti nangited kada kami, kadagiti nabuslon nga bendisyon, iti naglabas nga laldaw. Agyaman kami ama, iti sagot iti pannakaawat ken iti sirib nga ited iti santo nga espiritu. Agyaman kami ta digitoy nga dawat mi ket sungbatam ta dinawat mi digitoy ti kay karyan tinagan na po mesos. Amen. Adda tayon kabsat iti lesson number 6 kada iti quarterly tayo themes from the Gospel of John. Dagiti tema iti ebanghelyo ni Juan. Lesson number 6 kakabsat iti paulo na adupay a testimonyo maipapan ken Jesus. More testimonies about Jesus. Agsipud ta more testimonies. Adda digiti imununan kakabsat nga inadal tayo nga nangited iti testimonyo da nga ni Apo Jesus anya dadagsen ni Juan prubaran na nga isuna ket Dios. Digitoy nga testimonyo kakabsat ket isuday iti mangited kada tayo dayjay sititibker a panagpamati. Again, let us qualify the word witness. Namuan tayo kakabsat nga iti witness may isang tao, lalaki man wenno babae, since this is a setting in court, tumakder, agsapata, ket iti isapata na, nga ited na laeng iti pudno, ken iti amin apudno, to tell the truth, and nothing but the truth. Masapol nga isapata na. Kitnuhan nang agsapat kakabsat, adda iti kunata yung ilimlimang na. Why will a person
be afraid to swear, to take an oath. No pagsaludsudan da, kayat nga adan, and he will be under oath. Dayjay iti witness. Ngam sakbay tayo kabsat nga alain digiti imununan a witness, ta iti title tayo nga adupay nga testimonyo nga ited digiti nga witness, iti paset nga mayulo, ket masarakan kakabsat iti Juan 11 versikulo 32 na isurat, ket basaan tayo. Ket siya no maipangatuak, manipod iti daga, guyuguyak to kanyak amin a tao. Anyan ngayon baga na na po Jesus kabsat. At datur about ti daga digiti tao. Ngem intun no maipangato ni Apo Jesus. Dagiti tao nga denggenda digitoy a testimonyo ket guyuguyin na ida. Ayan na ni Apo Jesus na ipangato. Anya iti mapasamak kadigijay nga tattao nga patsyenda nga ni Apo Jesus ket isuna iti Kristo. Guyuguyin ni Apo Jesus amapan kanyana. To myself kunana. No adda ni Apo Jesus iti nga to, adda ka ijay kakabsat nga guyuguyin na, what direction are you going? There's only one way. Dahil direction ni Apo Jesus nga nagpangato, isumit iti direction mo, taguyuguyin na kang arod. Adda ka dito baba, adda ka iti baba. Intun no maipangato ni Apo Jesus, kit kuno na, will draw all people to myself. Adda ni Apo Jesus, ni pangaton, addatoy ka, addatoyak, when we believe that Jesus is the Christ. Guyuguyin na. He will draw me. Guyuguyin na ka. He will draw you to Himself. Apay-apay, nga iti panagpamati tayo ket arig na saan ang umato. Because we do not accept Jesus as the Messiah and the Christ. Kunana iti leksyon tayo, more testimonies about Jesus. Addan digiti imun una. Addan digiti naglabas. Anya digiti nadaltay nga naglabas. Umuna ni John the Baptist. Mikadua, digiti disipulos ni Andres, ni Nathaniel, and then all of them, especially ni Peter, iti sinaludsod ni Apo Jesus, ngem sino mo iti ibagayon no sino ako. And Peter boldly replied, you are the Christ. Adda ni Nicodemus. Adda di Samaritan woman. Adda di Samaritans from the town of Sychar. Agsipod ta leksyon tayo ket adupay. Adda iti talo kakabsat. Nga itid manen iti lesson number 6 nga mang testify nga ni Apo Jesus ket isu ti Kristo, isu na ti Mesias. I'll put these testimonies of the witnesses in order according to the weight. No siyak ti attorney, iti ada iti saksi. Umunan nga pata direct dahil nga saksi, nga iti panagsaksi na, sigurado nga dahil kaso nga ilablabang ko, no siyak ti attorney, is already a winning case. Tanuhampay kakabsat, then I'll call another witness, and I'll call another witness. There are 3 witnesses here. And the number 1 witness that we will call is God the Father.
ti Diyos Ama. Masarakan da ito'y kakabsat, ijay Juan 5:36 ingana 38. Daytoy ti inbaga ni Apo Jesus. Kunana ni Apo Jesus, adda iti nadagdagsen a testimonyo ngem ni Juan. Sino da Juan? Ni Juan Bautista. Tati trabaho nga aramidak nga inted ti Ama kanyak ket lipasek kunana. Ket ti Ama saksyan na nga siyak dayjay nga inbaon na. Ket daytoy Ama kunana nga nangibaon kanyak isunto ti mang testimonyo maipanggetmet kanyak. Saan nyo anang iti boses na wenno nakita iti langana ta iti sauna saan nga agnaed kada kayo. Saan kayo amamati kadayjay nga inbaon na. Tainbaganan ni Apo Jesus, ti Ama nagsaksi kanya. It's past. Nagsaksi kanya. Sakbay nga inbaga ni Apo Jesus daytoy kakabsat. John chapter 5, addan iti panagsaksi dayjay Ama. Kaano ken kasano. Malagip tayo kakabsat nga ni Apo Jesus ket napan iti Jordan. Adadjay ni John the Baptist, he was preaching, he was preparing the way for the Lord. Isagsagana na ti dalan ni Jesus. Mangbautisar ni John. Pagamulangin may isang aldaw, adday iti umasidag, idi nakita ni Juan. Nakita na. Ket daytoy nakita ni Juan, isuday jay nga isagsaganaan na. Iti dalan na nga agtrabaho ko dayjay misyon nga imbaon ti Ama nga aramidin na. Ket idin analpasnan anabautisaran kakabsat. Adda iti nangeg atimak nga naggapu iti langit. Insurat kakabsat ni Marcos iti 1 versikulo 11 na isurat ket basaen tayo. Sika ti dungdungwak nga anak, maayayo ak unay kenka. The Father was testifying. Kunana, sika ti dungdungwak nga anak, maayayo ak unay kenka. Ada iti may isang question nga kayat ko kakabsat nga isu iti ikabilyo sa di naman either in your quarterly, in your notes, or even in your Bible. Dahito nga saludsod kat nga isaludsod ko idi. I'll give you the background sabay ko nga ito dahil nga saludsod. This is to prove that the testimony of the Father is a concrete evidence nga mangduprak kakabsat. Iti anyaman nga mang question iti kina Diyos ni Jesus nga anak. The experience was, agisursurak iti college. I thank God. God gave me the opportunity to teach in an outside college. Those 8 years had prepared me for a better work idi nagsubli ak kakabsat. Apay nga ibagak nga better. Diya ka mono, dahil 8 years kit nagyanak iti denomination, may
my experience, my knowledge of leadership should have not been expanded as what I have learned. Idi adak di college, iti may isang nga subject nga inted da kanya is sociology. We meet MWF. Iti malam iti Lunes, kunakon iti klase ko, our subject on Wednesday is sociology and religion. Please bring your Holy Bible with you. Whatever version, whatever form, we need your Bible to be with you starting Wednesday. Kahit na-dismiss da yung klase, naidanon da yung requirement ko kada yung president iti college, Starlock Osias Colleges. Inayabanak da di presidente ni Miss Paz Concepcion. Ijo opisina na. Kahit idi adak ijay ko na Mr. Rafanan, had we not made an agreement that you will never teach about your religion here in the college. And I said, yes, ma'am, I remember to that agreement and I will do that agreement. Anya di dyan nagtulagan mi kakabsat. Idi agaplayak gamin, kitaek di dyan workload nga itid da kanya, kunak kini misconception, ma'am, I cannot work on Saturdays. From sundown Friday until sundown Saturday, to me, it is a holiday that I will have to keep it with my God. In-explain ko kakabsan. And I thank God. I was given the privilege nga sa anak pulos amapan ijay college, ijay campus on the holy hours of the Sabbath. At dadigid dumang function sa dati klase, at da iti entrams, at da iti dumapay. Ngem iti nomo iti biyang had never stepped on the campus on Saturday. I remember our agreement, ma'am, ko na. In-explain ko, the chapter that we'll be studying on Wednesday is sociology and religion. And how can we discuss religion without the basis of our religious faith, your faith, and any faith for that matter? It is the Holy Bible. In bagana ni misconception, okay, you do it. So let's go to our class. In the classic, hetero kakabsat, nakataduda. At dati Methodist, actually, at da iti sudantik iti nga pastor iti Methodist Church, the big church iti panikitar lang. And anang nga mo nga ay mag-graduate of the ministerial course. He invites me to, and he shared me his pulpit. As long as the topic nga itid na that I can expose. Ada iti born again, ada ti saksi, ada ti Iglesia ni Cristo, kaduan Katoliko, ada pa iti ateista. That Wednesday, itingkabil ko the board kuna, since we are discussing sociology and religion, who are you? Are you a monotheist or are you a polytheist? And explain me in the class the meaning of these two terms. Monotheist is a believer that of only one God. Polytheist is a believer of two or more gods. So the discussion went on. Pupudot na.
Kunanan tumit da may isang iglesia ni Kristo, lahat kayo ay polytheist. Kami lang ang monotheist dahil ang aming paniniwala ay ang Diyos Ama lang ang Diyos. Ang inyong paniniwala na si Jesus ay Diyos ay hindi totoo. So they discussed then, Kabsat. And I was very happy. Miss Concepcion was at the door and she was enjoying the discussion of the class. Naibagak tumat, Kabsat. Now get your Bibles. It's almost time. Get your Bibles. Thank you for the discussion. Daytoy iti saludsod. And you will have to know the question. The question that I have asked and the question that I will ask no adda iti mangibaga nga ni Apo Jesus ket saan a Dios ket tao laeng daytoy iti saludsod. What was the question? My question is, ti Dios Ama kadi, does God the Father tell a lie? All my students said, no, sir. God will never tell a lie. Gaputa ti Diyos Ama ket saan nga agulbod. Basaan tayo. Daydi inbaga iti Ama. Maipanggep iti Anak. Excuse me. This is also the verse nga inted ko di klase. Just one verse. The verse is, or the text is, Hebreo 1:8 na isurat, ket basaen tayo. Ngem maipapan iti anak kunana. Ti trunom o Diyos mataginayon nga awan inggana. Ket iti sentro ti kinalinteg, isu ti sentro iti pagariam. Then I said to the class, since we have concluded that the Father will not tell a lie, and the Father has testified that the Son, who is Jesus, is God. Who am I? Who are you to tell that Jesus is not God? Nalpas ti klase. Kabigatan na. When I was preparing to go to this school again, adda kakabsat ti bisita. Agigang kami ti may nga boarding house iti Mabini Street iti Tarlac. Nagaduda. Gamin da jay nagdakkel nga kapilya iti gagayem tayo nga Iglesia ni Cristo along Romulo Highway. Ket walking distance laeng ijay boarding house me. Gayam dahil nga estudante na inbaga kadigitoy nga ministro. So the ministers came and I was ready to go out. Ket kunada ka, are you Mr. Rafanan? Kunada, yes, kunada. Pwede bang mag-usap tayo sandali? Kunada leader dakit. Please come in kung nakapinastrip ko jay balay. Ke umayda nga hamunan kakabsat nga debate. Anya pagdidebatyan tayo kunak. Ke imbagam kano ija klase yung kakastoy. Kunak kanya da, all right, make the documents. I will sign it. We will have it legalized. Sa dino, ito'y plaza kunak. Ke kunak kanya da, ibagak lang ngayon iti saludsod kunto kada kayo. No agdebati tayo kunak. Dahil saludsod ko, asin naludsod ko iti klase, nga sinaludsod ko iti membroyo. And the question, I will get again the question, ti Diyos Ama kadi agulbod. Yung kikinita da. Kaya kuna, give me your answer. And the answer is no. Because if they will make the Father a liar, He is no longer God. Kit kuna kanya da, adamit din nakaawit kanyayo iti Biblia, may nagdala sa inyo ng Bible. Ilabas ninyo ko na.
Huwag na tayong tatayo sa plaza, dito na lang. Ibibigay ko ang bersikulo sa inyo. Pakibasa ko, nakadayjay ministro nga da Biblia na. I gave again the same text. Please mark your Bible. The testimony of the Father. Hebrew 1 verse 8. About the Son, he says, your throne, O God, will last forever and ever. Idinabasa na kunak kanyada, mga kapatid ko na. Sino kayo o sino ako? Tayo ay tao lamang. Nasasabihin natin na yung anak na si Jesus ay hindi Diyos. Mismo yung ama na sinasamba natin ay nagpatutuo na ang kanyang anak ay Diyos. Tinawag niya ngang Diyos. Asan yung, kung namutin nga paangaw, asan yung pipirmahan natin na debate? Inaibigay ko na yung text sa inyo, asan ko na? They left. They never came to disturb me again. They will never disturb you again if you will use the same question and the answer is the same text. Andiyan yung question? Ti Diyos amakadi agulbod. Anya sungbat, saan? Apay nga saan? Tapaneknekan iti Hebreo 1:8. Tatikunana iti ama, ti trunum o Diyos. Inayaban ti Diyos ama ni Jesus nga anak na, nga isunakit Diyos. The second witness, ito lesson tayo kabsat. I'm carried out kada ito'y gamin lesson tayo. I could relate it very well. Inusar man ti pagleksyonan tayo ni John the Baptist. Haanin nga di pa ng bautisar na, idi inbaga na kakabsat. Anya ti is testify gabin ni John. John chapter 1 verse 29, ni Juan Bautista, inbaga na idinakita na ni Jesus nga umay, adtoy ti kordero ti Diyos, amangikat iti basol iti lubong. John boldly said, here is the Lamb of God. Idi kalpasan nga imbaga na dayta, nakadadumanin iti issue. Kakunana, dahi may isang adalan na, kunana, apay kunana, nga nakadadumat ten iti sumursurot ken ni Apo Jesus. Apay, nga mang bautisar batan. Ket gaputa na kadun iti mamatiken ni Juan, kunanan ni Juan, I am not the Christ. Saan nga siya ni Kristo? DJ imay must become greater than me. I must become less. Anyan nga espiritu ni Juan. He must increase and I must decrease. Ket sana inbaga, nga sino man ang mamati kadaytang anak iti Diyos, addaken kuana iti biyag nga agnanayon. Mikatlo nga saksi iti leksyon tayo. Dagiti Hudyo, the crowd. Kalpasan kakabsat iti nakadadon nga napaspasamak. Imayen dagiti tattao ken ni Apo Jesus. Idi baganan ni Juan nga hanga siya. Idi baganan ni Juan nga he must increase and I must decrease. Uray pa yin dagiti pasurot na. Actually, the first disciple, one of the disciples of John became a disciple of Jesus, isuna ni Andres.
ket itatan, the attention was no longer on John, but now it is Jesus. Gapu kadigitay nga inararami din ni Apo Jesus na isurat kakabsat iti Juan 7:40-41. Anya iti testimonyo digitoy nga tattao. Kuna dagiti Hudyo, pudno a daytoy ti mamadto, daytoy ti Kristo. Now, let's move back. Anya digiti naarami din kakabsat sakbay iti John chapter 7. Alaan tayo ti libro tayo. Alaan tayo ti Bible tayo kabsat. And let us follow the miracles. Number 1 is na ideklara kakabsat chapter 1 na inbagan ni John the Baptist, here is the Lamb of God. Mikadwa, ije chapter 2 ni Jesus inaramid na dayjay danom ije kana nga nagbalin nga ara. Ije mulaang chapter 2 ni Jesus apan na nga dinalusan iti templo ta nakadado kakabsat iti naggarami din iti business stalls na iti temple court. Ije chapter 3 ni Nicodemus napanken ni Apo Jesus, and Nicodemus testified. Ije chapter 4, daytoyin kakabsat dayjay inadal tayo nga nagbalin as saksi dayjay Samaritan woman ken dayjay Samaritano ije Sicar. Ije chapter 5, adda dayjay lalaki ijay Paul iti Bethesda nga isu ti inagasan ni Apo Jesus ket adda ti inagasan na nga dayjay anak iti nabanang. Iti chapter 6 pinakan na dagiti 5,000 manipod iti basit at tinapay, 5 tinapay ken 2 nga ikan. Isu nga idi nga napanen kakabsat iti chapter 7 ni Apo Jesus napan iti templo ta isu iti Feast of the Tabernacles. Gapu kadigitoy ang naarami din. Inbinsa-binsa tayo from chapter 1 to chapter 6. Dagitoyin nga tattao nga sumursurot ken ni Apo Jesus, they gave their testimony. Their testimony was, pudno a daytoy ti mamadto, daytoy di Kristo. Anya ti inadal tayo? Adupay nga testimonyo. Sino digitoy nga saksi nga nangited ti testimonyo? Umuna, nga inadal tayo, God the Father. Remember this, the Father will never tell a lie. He is God. And also remember this, dayti Diyos Ama nga pudnulaeng iti bagana. Iti indeklarana. This is my beloved Son, in whom I am well pleased. Sana inbaga. Ti trunum o Diyos, mataginayon iti agnanayon. Ni John the Baptist, inadal tayo manen, tinbaga na, isuna, intudunan ni Apo Jesus, He is the Lamb of God. Idi, dagitoy meten nga Hudyo, iti inbagada, pudno launay, nga isuna iti Kristo. Apay nga nakadado, iti sumurot kini Apo Jesus. May saka kadakwal. Gapu kadigiti testimonyo nga inbaga dagiti saksi. Kitsapay ko makakapsat nga daytoy nga leksyon tayo.
It has solidified no kuma alaek ti pundasyon. It has concreted dayjay a panagpamati tayo nga ni Apo Jesus isu ti Mesyas, isu iti manubot tayo. Ket asidegan, iti panangtungpal na dayjay karina nga umay na alaen dagiti bamati kenkwana. Sika ken iti siya, agururay tayo, kadayjay agundaway. Agyamanak kaday iti leksyon tayo. Pacheck nga uray sika, agyamang kamay. Sakbay tayo agkararag kakapsat, ibagak man ito yan. If you need help, may sakang elder, may sakang nga pastor, may sakang nga facilitator. Kunana da may isang kadwa tayo, kadwa yung estudyante, kunana ka da ito mistro. Pastor, siyak itagisuro no bigat, pangaasim tulungan na, itid mo man da outline. We are giving also the outline. And may God bless you. Da kayo nga makiparticipate. May God bless you also. Da kayo nga nang-share. Kada ito'y nga kanag-adal tayo, kadagiti gagayemyo. I would like to tell you, even your friends who are not Adventists will be blessed if you will share our lessons. Agkararag tayo kakabsat. Managayat ken magparabor ka Diyos, agyaman kamila unay Ama. Ti lesson nga inadal mi, nang nangruna agyaman kami Ama, iti panang panaknak mo, nga ni Jesus ti dungdungwem nga anak, isuna iti anak mo. Inbaon mo nga nagbalin nga Mesyas mi, mangisalakan kada kami. Tulungan na kami, O Ama, babanti parabor mo. Agyaman kami, taday ito nga lesson mi, ket isuna o Diyos iti nangited kada kami. Kaday jay nga natibker a panagpamati. Nga ti anak mo, isulaeng Ama, iti patyen mi, nga nangited iti biyag kada kami. Dawatek nga bendisyonam iti tunggal maysa nga kadwami nga nagadal ti saom. Dawatek o Diyos nga intuno isuda digito nga kakabsat ket tulungan da iti Sabbath school classes da intuno Sabado. Di la mabalin Ama bendisyonam isuda. Ted mo ti salunat. Ited mo o Diyos iti sirib. Bendisyonam digiti kakabsat no adaman digiti parikot da anyaman o Diyos. Pangaasim sabtem ket sungbatam. Agyaman kami tagtultuloy nga ited mo kadaytoy nga programa mi ti bendisyon a kasapulan mi. Agyaman kami launay o Ama, iti aldaw nga inted mo kada kami, ti pannakaisalakan mi. Gapu kadigito nga bendisyon, agyaman kami, itinagan na po Mesos. Amen. Kinamen. Agyaman tayo kakabsat. Our meeting together sa class is a time to tell our thank you, Lord. Apay gagyaman tayo? Because God is God all the time. Ingana no may ngalawas manen kakabsat. Ni Apo Diyos iti makiada kada kayo. Ni Apo Diyos iti mangbendisyon kada kayo. Ay ayaten na kay ni Apo Diyos, ket ay ayaten da kayo met. Imbag nga rabi iyong amin kakabsat.